Nyob zoo na yawg laus tub, koj kom kuv muab qhov niam ntsiav lus ntawm uas tshuab ua dab vaj dab tsev tsaug na, koj yuav kom kuv muab piav cov ntsiav lus rau koj no ces kuv lub niag xov tooj pheej xa tsis laib rau ib tug ib tug neeg na ces kuv xa tsis laib ntawd na, kuv xov tooj pheej xa tsis laib li qhov ntawd no ces nws ho ntau tsawv na thiab ces kuv muab piav cov ntsiav lus li koj hais na, kuv muab txhais cov ntsiav lus uas yus tshuab ntawd tej lam qhov ntawd na ces hu ua ua dab tsev tsaug ntawd ces tus dab qhov cub qhov txos xwm kab qhov twg los ib yam nkaus na, tib qho ntsiav lus nkaus xwb na. Tsuas yog tias koj pauv lub npe ua tus dab no tus dab no tus dab no no lub npe nkaus xwb os, ho cov ntsiav lus ces yeej tib lo nkaus xwb na. Ces cov ntsiav lus hauv ces nws hais li no na, kuv yuav piav cov ntsiav lus yog kuv piav kom rawv nraim li lub suab uas koj tshuab nrov hauv tus ntiv qeej kiag na. Ces koj nco ntsoov, ces koj tshuab ces cov ntsiav lus hauv ces nws hais li no na. Koj ua rug leej xuj tag nrho ces koj cov ntsiav lus ces hais li no na, hais tias, yuav leej tub tuag, koj yuav ntim lub txiaj saum zaj sim yeeb, yuav los txog li niam txiv dab nceg cub, niam txiv dab nceg cub yuav ua dam li ris thaib kom kaj, yuav ua dog li ruab nti kom keb, koj yuav yog hauv tsev leej tib neeg, yuav los mus ua tus tsis rov qaum ntuj. Leej tub tuag, koj yuav los hais ib ntiaj pem tej tshab ntuj nqaim cia zis lwm sim tsum, yuav los nas txhab plhaub mas dag sim dhuav, koj yuav los mus li taug kom cab mam qab, yuav los taug li kom cab ntuag lwj, koj yuav los txaus ib yim pem twg pem laim, ua niam txiv dab nceg cub tsaug sim zus li tag. Niam txiv dab nceg cub thiaj li yuav tso kom kaj mus cuag pom, thiaj tso kev mus cuag li yawg ib xu yuav. Ces tag nrho li no na, cov ntsia lus no ces koj tshuab thawj lwm kawg no koj ua rug leej xuj ces tshuab kiag fab tom qab tuaj no. Ces rov qab tias, yuav leej tub tuag, koj yuav ntim lub txiaj saum zaj sim yeeb, yuav los txog niam txiv dab nceg cub, niam txiv dab nceg cub yuav ua dam li ris thaib kom kaj, yuav ua dog nti kom keb, koj yuav yog hauv tsev leej tib neeg, yuav los mus ua tus tsis rov qaum ntuj. Leej tub tuag, koj yuav los hais ib ntiaj pem tej tshab ntuj nqaim cia zis lwm sim tsum, yuav los nas txhab plhaub mas dag sim dhuav, koj yuav los mus taug kom cab mam qab, yuav los taug li kom cab ntuag lwj, koj yuav los txaus ib yim pem twg pem laim, ua niam txiv dab nceg cub tsaug sim zus li tag. Niam txiv dab nceg cub thiaj yuav tso kom kab mus cuag pom, thiaj yuav tso kom kev mus cuag li yawg ib suj yuav no ces, no ces ib suj yuav ces kawg nkaus na, cov ntses lwm ces tag no xwb ces koj, thaum no ces koj tus txib ntawg nyob saud ces koj ua rug leej suj no koj rov qab rug leej suj ces thaum koj rug leej suj ces koj rug leej suj ces thaum ntawd koj tib yoj tib ncho kom tus txib ntawg poob thav hauv av, tus txib ntawg dhia rhees poob rau hauv av ces koj ntsia, yog tias tus txib ntawg ntawd ob txhib khwb rwg los yeej tsis tau laib na, ho yog ob txhib ntxeev tiaj los yeej tsis tau laib na. Yog tias ob txhib ntxeev tiaj vom lossis ob txhib khwb rwg lawm no ces koj tso plhuav qhov ncauj tseg ces khoov kiag mus khaws kiag tus txib ntawg rov qab coj los tso plhuav rau saum tus ntiv qeej. Ces koj mam li hais lwm ntawd rov qab los tom ntsis dua. Koj hais fab ntawd mus kawg nkaus tom ntsis ces ua li tso koj kab mus cuag poj, li tso koj kev mus cuag yawg no. Ces kawg nkaus ntawd ces koj mam rov qab rug leej suj ces koj mam rov qab tib ncho dua kom tus txib ntawg rov qab dhia rhees los hauv av. Yog tus txib ntawg poob hauv av koj ntsia yog tias ib txhib khwb thiab ib txhib ntxeev lawm no ces tau lawm. Ib txhib khwb thiab ib txhib ntxeev lawm no ces koj ua kiag tus luav na. Yog ib txhib khwb thiab ib txhib ntxeev lawm no ces koj ua kiag tus luav ces koj ua tus luav nto plaws xwb ces tsum kiag. Ces koj mus khaws tus txib ntawg rov qab coj los tso rau saum ntiv qeej ces koj mus tshuab toj rau tus tod ces koj mus ntaus, koj mus ua rov qab pib kom pauv xub ntaus caug rog loj rog loj no ces tig rau tus ntawd na, tig rau koj mus ua rau tus dab tsev twg tsaug lawm ces koj tig rau ntawd os, koj tig xub ntiag ntaus caug taws mus rau nws tus qhov chaw ntawd. Ces koj ua xub ntaus caug taws no sawv tsees ces koj ua rug leej suj tuaj mus ces koj rov qab hais tib yam no tib qho ntsev lus nkaus xwb os, tsuas koj pauv tus dab qhov cub qhov txo vom los yog xwm kab vom ces koj pauv tus dab no npe xwb na, ces cov ntsev lus hauv rab qeej ces yeej tib qho ntawd xwb os. Ces tiv tam seb zoo cas na, kuv lub xov tooj xa tsis laib ces kuv muab tso rau saum YouTube no, tiv tam saib seb puas xyaum laib li cas no ces mam li xob dua na. Dhau caij no tod lawm no ces thov txim rau ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws qhov txhia chaw na, yog tus twg txawm tau pom lawm no los vim kuv qhia rau cov hluas thiab ces kuv yuav tau muab tham me ntsis tso rau saum YouTube no lawm los kuv tsoom Hmoob sawv daws tus twg txawm ho tau hnov lawm no los tus txawm ho paub lawm no los kuj tsis ua cas, thov zam txim yom. Yog tus uas cov hluas ho tseem tsis tau paub thiab no los ho nyiam tsum ntshaw raug thiab no los ho mloog mloog es ho xyaum thiab los yeej zoo siab nrog sawv daws na. Txawm qhov twg tsis zoo li cas, qhov twg ho tsis tseeb npaum li lwm leej lwm tus los thov zam txim na. Ua tsaug.